Wari Sapuna Tabidabasumbu Taramna Oksabagaloinana Lobirasi Amit Kumar Hudrombagi The Bus Stand Wari Sigi Season 2 Ahum Subatanka Poloire Mai Tadok Le Haraga Hector Lotion Buyabanati Masigi Yadi Hibawakasi Sham Toin Kanjilabotana Yum Asipu Mai Tadoke Kaluribani Sham Akoiba Aduda Koying Yengi Lady Bopochay Mayam Singadu, Kerosin Aduna, Kajik Jaisale. Asumna, Sashin Beloid Bumatunda, Mahaki Maket Adu, Putokuna, Ket Nabohone. Amurak Anirak Ket Nabohone. Adubo, Pak Nayati. Adubo, Kona Ket Puyarak Mamikuptadi, Mangal Adugi, Hek Mamangda, Mamai Mamita, Hanna Yomlaba, Mamaigi Unsa, Sarusu, Kintaraba, Tamtiraba Satam Amada. Lep to na let me. Madu over the sham, long na high turk to tui. Mahak na tubo matamda, a chak bamiket maru adudi, kerosin a chot abam from Amada, tasin kibadagi, may hork me. Adubo, Mahaki mamangda, leplamba adudi mankre, ukidre. Siam, ngay haktang di, pakatun lay. Adubo, aki bana, ngaman bayadi, haituna, fuk hogale. May adusu matang yamna thuna sandukiduna may jaw olakle Siam mafam asidagi thoglak khanduna mamai lekthorok matamdadi mamang thong adu tak na lonsin kre madu ubada Siam chensinduna thong adu hangdok na batawi adubo yadre thong adu hangdok pa yadabadaki Siam thongnaw romda amuk chensinduna yengi adubo thongnaw adusu upai leitre hangdok uyadre Matam asida amukso imong asida nupa amagi akiba khonjalda khakna nokli adubo lep palaitana saksilakliba mairi mayam asina Siam gyan manggadabagi mami oisilakle tholakliba maikhu mayam amadi mairi sigi maisasing aduda Siam aroibeda sor phungat khiduna mafam aduda gyan mangduna takre awaba nungaitaba haibasidi miyoiba aikhoigi nakna leiba maruk ngaktani Nungai baharau bahai basina lap na laybani. Adubo awaba kaya sina thairaga nungai batamag phangge haibadi kaidongay da khak yaroi. Awa nungai loinaraga adumak chatkari. Padugi manungda amu tombigi imung sina kamdo bono karambano kanana suhaipam khangloi. Amaromda leikidraba Sarojagi imungna kamdo rakhiba. Adu khakna lamket lamhai bimagti nate Saroja. Mahaki laibakta asumna tho'u haiduna oikibani mahaki punsi ado ahanba yumbal lambida khongdaruraba mapuroibana phajana loina bidraba ngayaki nungsi ihul amana Siamga mari thamki maduna maram oiraga hena maisa langlakpadagi machanupi Anjali hundok lamduna nauna nupa amada amu mayum pan kibani adubo nupa adudi kanana karisu Thoina mari makong khangbanati kupna yenglurabadi mahaki nupa ising chawba asi maru leiba misak amakhakni mahaknasu matam kuirabagi mamangdagi Siamda kupna yengsinduna lakbani angakbani mahaki lalong asisu ising chawba asengba mayumdi Imphaldagini mahaksu laikaida miyamna pamdaba thabak khara tawrubagidamag laikaina tanthorakpadagi mafam khara chatlaga leiba Glossary Dukal Achauba Amada salesman oina yauduna leibani mahakna maduda leiringi matamda nungtigi Sarojabu atum thengnai Saroja mahaki hotel gi polam kaya ising chawbana famba dukal asida laktun lei maduna maram oiraga ising chawbana Saroja gi akuppa maroldi ayambana khangi hena kupna khangkhriba asisu Siamga mari leinaruba matungdani Matam aduda Anjali di pungkak chawre Siamsu thoina Sarojagi manakta lakpidraba matam mapuroi binasu otpirakku matam asida anamba matamda Saroja ising chawbagi dukalda laktuna mahaki awaba wari kaya adu tamduna pendaba kaya phongdoi nongmasu Saroja mamai mamit adu imak maksina dukan aduda changlai ising chawbana kaidore nasa nungaitrabo Sarojana, Kashu Todida. Ado, Kari or Palergi,
Kari piyu haino. Atado keji mangadang lauke ngasidi. Kay dauragi ni ngasidi. Adu kakta harise. Matam aduda Saroja mamittagi mapi tap na tarai. Adubo wadi macet amata haidi. Batau aduda ising chawu sukhang laduna wa tap tharai. Se adugi phanduda ngayak pamo. Ai phen mamai se lesin birake. Nasadu ingthalo. Asumna ising chawu dukan manungda famlam badagi lepkhal laga pot chei thampham table aduda nga tharai. Saroja su mapanda thariba phan aduda fen gi nungsit aduda phamri. Amarom da Saroja kaya di ningthi jare. Fen dagi tholak nungsit asina liri humlakpada musin muraba samlang aduna hai humduna sana jabada ising chawbadi mondrang amada tauduna dum leire. Ising chawbuna kaidorage ne nangbo. Kaishu tawdida. Saroja Fiji de yebleba paisa adu suru na idun leiri. Maduda hai singlaba ising chawba amukka sohanglai. Hayune aingonda phajana dum tamune. Ha tadana kari mo hairinoba. Handakti Saroja mamittagi mabi sintharakpa leptre. Mapi adu sinthana makhol thokna mahakna penchadaba adu tamba haurai. Ai sibu hingkhidra khangde. Aigi khongthang amana ipuroi su chanbidre. Isa asigi mapana su aingonda namthak tawbiramle. Ai bawsik kamdawgadabono khangdre. Ising chawbana ihe adugi oire. Nangna thamoi soknaga kablise. Karisu khaluno. Aikoi mayam leirisidi. Ai ningdre. Adugiri kaim khaluno. Aina phanaba loina singani. Aina phanaba loina tawbiraga loire. Ngasaido aina ata lainaba paisa khara thamjabani. Madusu magi yuthaksen oinena namduna lahore. Hausipu ai karino hotel asi phamkitoino khangdre. Adugidi nang karimta khalunomi. Aina phanaba singe haibasida loina yaurabani. Arai leita loina tathokla sin yani. Ai leisidi dukan sigi mapuduna khanglaklaga hena phajaroidaba wanida. Sese sida leiretu nange atado kharaduna helabani. Paisa ka piraklano aina thokpa silage. Asumna ising chawbana nupi asigi yaifanaba sinbire. Adubu amaromda apam mihawbasu phawdaba nati. Kana leijadre haiduna kudong chaba lauge khanbamak natragasu loinarabadi hui haudong phawba nungsirai haibaduga manakre. Mawa mapuroibana nungsina loinadrabi amabu mahaknati nungsina loina ningli. Amaromda palepam khangdraba punsina ising chawbagi thaujalna pothafam oirakli. Tapna nongma ki loinarakpana haujikti ising chawba Sarojabu mahaki khongloi oibamak pamlakle. Adumakbu ising chawbagi aronba maikhumdi kanana su khangdri. Nongma ising chawba makutta mobile adu paiduna achikba khungang amagi ahangba lambi mataida hauba upal amagi makhongda kanagumba amabu kaurang na ngairi. Lambi maning mamang hanggat handa yengli. Amuk su tawfam khangdabagi mawongda hanggat handa chatli. Mafam aduda amuk mi ama ani lakba aduda haipet munna yenglami. Mahaki leita daba manba matau aduda. Adubo ikuidana bolero ama mafam aduda thausilai. Bolero adudagi miyoi ahum mari kumtharai. Aduga makhoigi maraktagi masakhara nanba miyai chalaba Brajalalna asumna harai. Ngasidi nang khara cheksilo. Aikhoigi thabakse chingnabu yawa male. Aduna mafam ayamba police ki check kankre. Ising chawbana hai. Sir, adugidi kari suabiruno. Aina loinamuk phanaba singe. Brajalana ado nangi gari ase amadi silo. Ai pirasu pirage. Ising chawbana hai. Yani de sir. Gari masa sinabu hena pare. Kanana su check tawtre. Gari masa oirati. Nambi masa su erekta phawduna chatpa yai. Aduna karimta tawte. Brajalana nangi adu yaroi. Huisila adi bera kani. Aikoi podasi nangi gari masadu da haplaga pu haibase. Paradi pai patradi sebak phalkani. Aduna ai gari manangi pirage.
ngasigidi pukro poche ising chawbana hoi sir asi haiduna ising chawbana mahaki gari macha aduda Brajalana purakliba number 4 adu hapchin kre kayam budi hapa chaluni gari macha asida adubo tawriba thabak asidi hawdokpada ngariba oibanina kari suna chungbadi tawnade ising chawbana su hana asigum thabak asi tawrambanate adubo Brajalalga thengnarubadagi thabak asi hawkibani achou asangsingna asigumba aina yadaba fatraba thabak si tawbada micham kayagi punsibasu kulai oina sijinnari asumna amuktang puthok pusin tawbada ising chawba paisa yamna suphangi phanglakpa paisa aduna mahaki leifam ama sinnanaba hotnaraktuna hausikti lam leinaba sem sare aduga Saroja dasu mateng yamna panglami mahaki mateng kaya asida Saroja su penjarami nupigi thamoi ahumlak pangthai haibadumakni ahanbadana yungawba mapuroibada ani subana siamda aduga ahum subasina ising chawbada Purnima contractor Brajalal ge nupi atonbini adubo mapuroiba asina tawriba thabak kaya asi mamutana thoinadi amata khangde Brajalal su mahaki thabak sing mahaki nupida fajana amata haidokte aron athuki thabak mahaki khongpu kharaga loinaduna adumak tawi matam asida mahaki macha singsu anambana pikli karigumba mahaki nupi anganga loinana fajana leitabana maram oiraga wakhal mod chanaraktaba kaya thoklami madumakna maram oiraga Brajalal wakhal leitadaba kaya thoklai loinana nupi kaya loina kibadusu machina asauba maram ama oi amaromda miyoiba haibasi achou asang sel thumbo pairaklabadi mina tawnadaba thabak kaya tawi maru oina migi hak matpa black carbar tauba molestation gundaism nupi lonba murder thabak kaya si tawi madugi mahau adu Brajalal gi mafamdasu chap chana thoi asau asangi machum chabagum ising chawbasu Brajalal gi machumna nungairakpa haibadu oiri wadana seltan ba haibasidabo haukiba khanghaude adubo maduna laibak thirabadi charol surol fawba mutba yawi madu khangna tawriba kayani ising chawba Saroja gasu mari adu tapna naksinnarai noma ising chawba dukanda famduna leiringai Saroja mafam aduda lai mahakna lakpa obada ising chawbadi mamit kuppa kaukre nauna lesat tamlakpi amagumna yengbagi penba naidre mugurba samlanglagtagi thotna nauna phajarabi mahaki maithong bumbum tariba pambum asisu thambogumna yengbada apenba pokli mayam sigi marakta hena thoina phajahliba asi lautak toba mamit asina marau laina yenglakpa asidani mahak ubada bakhang masadagi hendoraktuna hanu hana fawba soidana ngaunadani adubu hausikti ising chawbagi ising ireida punna tawtharakli asumna munna yengduna leiringai Sarojana kaurakpada ising chawbadu khangi ha karibo kailogeba as Sarojana hari ai karimta loge haidri kaino mina kobaga tadridi ha kanana korge aina ho aina o adu koidawrage kaishu tawde sum lakpani yadro yaida adu wadi nang dukan sida adum leiradoiro sida leitradi ai kaida chatuiba as nang bu sida na punchi chupa leiyaradro o adugi waro adui wadi wayam leirida nang na khangdaba asi haraga ising chawba no phetawi adubo mahaki no phetoriba adugi arthadi khanglu dabana Saroja amukka swanglai kaino karinu leiribo ngaiko adui wado amukta ngaiko aina wonda kaino mapiki tawni leiramo ising chawba manungda prap changki mahakna changkhringai matamda nupa macha naha anikak bullet amada thausilai aduga nupa amana hari dukan sibu mi leki jalo
Saroja karisu khumdana magi leifam thokpa adum lei. Mana khumlaktaba aduda amukasu nupa atoppaduna hanglai. Mibu leibam tu udeni. Handakti Saroja khumlai. Manungda changkibani. Miga sikpa nungsa sagalakpu matam oibana nupa naha asisu mirak narak mi lakpra kaini yengi. Aduga Saroja gi manakta khara sangsilaktuna wakoi suba horai. Itai mabu swaidai oibirabo. Mani. Ekhoi imanabasu swaida kharidi leibani. Ado mafam chap chabadi amata khangde. Itai mabu kai waideno. Mahaki wahang aduda haifeti chingnari. Saroja su. Onsin aduna wari sanabadi tanbanina paukumdi amata pidre. Mana paukum pirak trabada nupa anido onsin aduna haifet murum murum sonai. Nupa aman hari. Masak phajaisiga mina hangba khumde masi nupisi. Atopa nupa aduna mo. Nap ka laurga maune na phaji haitu chumjani. Nupa aman amu hari. Masi kadang khara thadaradi yani se. Atopa nupa aduna. Ado mai nupa leiramni keno. Leira ke dorgi. Moiso ekhoi gumbana dil lelakpado pami poni ne. Ado loinumakti pamnamu he. As nang sidi pharak ngangi he. Mut hanbu wadu ngang kanu. Hoida aisu khangida adubudi. Aisu dil leningi. Aduda amuksu aigi nupida sumaina atopana torakladi nungairoi kainaga khalai haibanida. Yare nang khangi. To. Aswailirso. Ai togiu. Asumna nupa asi masammana semduna nupi adugi manakta sangsili. Aduga tapna hari. Itaima sumai tobuni. Imanabado ai magi number 2 yaurumdre. Mayumdusu ai kaukre. Swaidai oibani. Ado itaimagi number 2 amta pibiro ai horen wai pau porke. Aduga hangnarage. Natraga aigi number soina piramagi. Saroja mamit adu pairapna yengi. Adubo nupa asidi nokpet tawduna yamna pamjaba mawngda yengi. Adubo mahakna paukum piraktringai dukan manung adudagi ising chawbana paukum pirai. Ibungo kana kai dore. Kaino sum itaimada kainom hanglambani. Karino ne adubo. Yarani kona hanglagi. Wahisi hairamlaga nupa ani asi ingit tawnaduna mafam asidagi thuklaktuna chatkre. Makhoina chatkiba matamdadi Saroja mamittagi mapi tapna sintharai. Mahakna sintharakliba mapi adugi maramsu chap chana khangi. Ising chawbana hanglai. Nangbu yamna warabrane. Sarojana ipuroibagi minung sisu machet ama phawu phangdraba aina kari asadano nungai duise. Tanja asilauduna ising chawba cherang amana yomsinba posak amakak puthori. Aduga pirai. Se nangiri laksalo karino kaideno karino haidudi yumdi yengluro. Aina nangine na lereini. Karino hanayo. Horen yum hanjanbada ekhoi nupana hanglakladi ai khudong thigani. Se adudi hangdolaga yengose. Saroja podom madu hangdoktuna yengi. Bosak adu hek uba matamda wa machet ama fawba ngangda khai mamit kuptana yengli. Ising chawbana hari. Nangidamakta aina sarini. Phajabra yengo. Ai sibigise. Sanagi lik adu ising chawbana tapai. Aduga Sarojabu tung onthokale. Sarojadi wa machet ama fawba ngangkidre. Pungak ngakre. Masam adu hugatuna lik adu sibige tawbu matamda singhi manam aduna amukka suhena ising chawbadi ngawhankre. Tapna sum singsin kiduna nupi asibu laurage haibasi chap yungna khalakle. Lik sibiraba matungda amuk onthok handuna yengba matamdadi sanagi mathakta tampha thinbadagi hena ningthijare. Ising chawbana hari. As kayada phajarinu yengune. Nupi ama oraga keda maudana laibado phajadena aina nangidamakta sabibani. Kaishu yamba nateda. Lising marphu muktani. Pamdrabo nangbo.
pamdrasu atoba design ama tawhan ge su yani tu yengo hausikti kaya da phajarino asuk nauri binangna lik machet ama fawo yawda kai ngaksam ihang hangbodo phajadena aina sabirini hausiksu saroja wa machet ama fawo ngangtri ising chawbada munna yengduna adum lairi mahakna yengliba asi thajadabagi mitengni leita laira tana minarasu asi yawna magi damakta sembira kani khalludabana thajadribani adubo kanana khangni miyoibagi miteng auba minadi karini haina kini khan kini haiba mayam asida saroja mamai adu non thadun lik adu tapna lauthoi nangna tawrise ayami kai karige mina khangkhraga ibani ki phasapam leite adugira nang ikairise ai nangi mamal asuk yamla blikse ai lobungum loida adudi aina nanga iga punna lemina nabanena yum inkole silirubasidi aremba taradra ising chawbagi wahai asida handakti saroja angakpagi mathakta angakpa ama oikre magi damaktani haiga tawrira natraga kari aningba apamba leibagi oigedoribano khanbada khumpham amata khangdre ai chalake asumna lik atu dukan aduda thamlamlaga saroja mayumda halakde lambida chatna wakhal kaya marum dikhali mahakna thanglibu khongthang asi kadai phawo yona chumgadoribano thanglubu khongthang khuding hena putharaklabada handak thanggadoriba khongthang asina amuk kamdoni khalubada wakhal thoktre amaromda pau faunaba phangkidraba syambuna kamdoriba mahakpu amu loba lakhidra natraga mapuroibagi miyot minai adumak khangki gadoribra chahi phana yamsilaklaba fawada laktraga housing amuk mahak loba lakhini thajakhidra masi khanna mayum yaukiba khanghode nisa haiba posak asi atei karisunati atenba matamda miyoibagi wakhalbu ka hena nungai hanba adubani ising chawbasu nisa kayada ngauduna leiri mahaki nisadi number 4 puthok pusin tawduna contractor Brajalal dagi laina paisa loba asini mahaknadi soidribanina yamna laina khali thabak ase adubo huran bagi tarani mapugi nong haibadusu leibani haibasi mahakti kaurure panglakliba sel mayam asina lam leiduna mayum phawo sare mahakna mayum sariba adusu syamgi laikai maktadani tawbatabu mahakna syamsi ahanbada kanano karino phajana khangba nate sarojana su phajana haikiba leitri aduga nupi pangthaba haibasida ising chawbagi thorang kaya su yauri isam samna anamba matamda mahaki mateng pangba sana lupa anau apen kaya piba sini phana wakhal fatharam labasu haujikti saroja ising chawbada lupsilakbe nena tabu punsi mahing ama pamlakpan maram oraga mahak ising chawbaga leiminarage fawa khale madugi ingit adusu ising chawbana khangle adubo matam asida yadab fibam amakhakti lagi fibam adu ising chawbagini nongma ising chawba Brajalal ga lamhang amada leiringaini Brajalal nari nangbu gari si ama sinaba toro aikoi gi thabak sisu khara chawthok tori aduna nangi gari macha asidi khudong chararoi sir adugi damaktadi karimtu wabiruno aina thoko phanaba sinki pare nang adu yaurubadi adubo kariguma nangi saitagi ahoba hek lakpa matamda aikoi gi lambi asi soiba yadabanina nangi punsi di section chaw ising chawba Brajalal gi wafam adu gyan tai karigumba hek soibada mahaki thawaina Brajalal gi khutta mangani haibase adubo achaw aram paman khibana yaragadi haiba wakhal sida Brajalal gi proposal adu mahakna na thaibani adubo ngasigi oina thabak asi loiraba matungda halakpagi lambida mangonda call amakhak lakhi warisigi mathangi part ngai minasi